Mubunge wa Embe South, John Paul Mwirigi, nekirite akari wirane ati cibitari ya Nyambene Level 4 ikethira icokanira nontu bwa ngwataniro iria benayo Embe atiati kawe na gavana Mutuma M'Ethingia uria withirite akiuma rutere ruu. Akiererera kwithirite nende akiruria waki bwa Huduma Center ntere iu, John Paul nekirite akari wirane ati bakethira nende bakiamukira motungata ya thirikari akui nabo, nontu niyo ngui yewe irathurirwe ni akari ba Embe South. Marion Karui ana riboti ii. Kiaria kiri murandi jwawe jwa kururia waki bwa Huduma Center tauni ya Maua, mubunge wa Igembe South John Paul Mwirigi nakikishirite akari ati cibitari ya Nyambene Level 4 ikethirwa iri kirasi kia iguru kiri utungata ukulukira ngwataniro yawe na gavana wa Meru Mutuma M'Ethingia, na ati utungata buria burari bukwama ni bwitite ukira. Na ncokerie Murungu nkatho nontu thayu ndene ya Igembe South itumbite kwithira tukitharimika na inya muno. Twina a governor umite within this area. Nkija rukiri au nkumwirite imbijite ku launch this project. Naumba kwithira embira ndina blessings ciawe kumba kwithira nki launch this project. Na i governor tukumba kwithira tukiaraniria nwe na ukui muno. Na mbumbe kwithira nkibwira thaira leaders bethaira bagwatanirite, na thaira leaders bomba kwithira bakiaria na kanyua kamwe, mantu jamaingi ijaumbaga kwithira yekarika, na mbumbe kwithira nkibwakikishira uu through the governor wa Meru ii, Mheshimiwa Mutuma M'Ethingia, tumbite kwithira twikara nthi, nkamwira arora mbumbite kwithira ngikinyithia mantu ya level 5 hospital yetu ya cibitari ya Maua au, iria ibati kwithira ikitundumia kuu na inya muno, na mbumbe kwithira nkibwira thaa ii, that hospital, mantu jaria yaumbite kwithira yakirungama jamaingi, yakaumba kwithira yakiruuka, na wananchi betu bakaumba kwithira bakigwata huduma bubwega. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Bukaumba kwithira bukirungama na ngavana? Kabisa. Bukaumba kwithira bukirungama na ngavana? Kabisa. Nontu ngavana ukia kuthikiria a speech on Monday. Speech iria aumbire kwithira akirita, atire speech ikaumba kwithira itethia mwananchi wa Meru ii. John Paul urokwatanirite na CEO wa Huduma Kenya, nwe Ben Kaichulumo, niwite Huduma Center iji yatetheria anene utungatira akari, nontu akari bonthe ba Igembe betaa mwanka Mutindwa kwona utungata mwanya mwanya bwa kithirikari. Na kwa hivyo wale wananchi ambao wanahudumiwa hapa ni wengi sana, sababu hapa tuko na zaidi ya sub-county sita zile ambazo zinahudumiwa hapa, sababu katika eneo hili la Igembe tuko na sub-county sita ambazo ziko, na pia kule Isiolo North, ama Isiolo South, huduma yao wanaipokea kutoka hapa Maua. Na kwa hivyo hii Huduma Center ambayo tunajenga hapa ni huduma ambayo itaweza kuhudumia wananchi wengi, na wananchi wa taifa hili wataweza kufaidika kwa ile huduma ambayo inakuja, mtakuwa mkipeana hapa. Hii Huduma Center itarahisisha maneno mengi, kwa sababu wananchi sio lazima wa travel mpaka Meru ndio wapate huduma. Watapata huduma hapa karibu, wale wanatoka Tigania, wale wanatoka the other Igembes mpaka Kiengu pale, watakuwa wakikuja hapa wapate huduma kwa urahisi na kwa bei rahisi. Akiaria, Chilumo naugite murandi juu juri kiri agenda ya thirikari nene rungu rwa bottom up, na ona jwarikia kuujura kwa kaita ka mieri 3, ariti ngui bakethirwa baituma utungatira akari. Tunaanza hii huduma ili services zote uwe mnaweza kuzipata hapa, ikiwa ni driver's license, certificate of good conduct, birth certificate, vitambulisho, mambo ya NHIF, SHA, Uwezo Fund, AGPO na nyingi zaidi tunaleta ndani ya huduma hii. Tukijenga hii, tutaleta wataalamu kutoka idara tofauti tofauti, watu wa vitambulisho, watu wa SHA, watu wa NHIF kutoka ofisi kule. Rwari twina contractor au tayari nombere kwithira akija, aumba kwithira akianjiria leveling au. By this week, tukethira twikuthithia mantu ya musingi, next week kuthithia mantu ya foundation, ikenda ngui iu yumba kwithira ikiharakishwa. By next financial year, financial year ikumaanisha finance year ira tutonya mweri wa 7, tukethira twina that Huduma Center ya kiao na wananchi bebe ona ao. Nontu tayari tumbite kwithira tukiona mbia kuuma kiri thirikari, His Excellency the President William Samoei Ruto naumbite kwithira etuwa mbia cia kwanjiriria na kuthiria this project. na ukonie kulema kwa utungata bwa Huduma Center kiri atumiri, Chilumo na wite ni bakuthiatira kwona antu ni bakwona macokio na mpwi. Tunashirikiana na watu wa Huduma Kenya na yale mashirika ikiwa ni pamoja na DCI, na ndani ya miezi 3 tutakuwa na ripoti ya hizi committees. Na hizi committees zikishatuletea ripoti, tutaziimplement ili tuhakikishe kuwa wananchi sasa hawakai miezi 3, miezi 2, mwezi mzima akingojea document yenye ameapply. Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua.